Mauri moa n te ingabong aei te Kanbik. Ngkai e a nako te harvest. Ao ngkai e a nako te biki. Ao ngkai aio ti bwa ara kauoua n biki, ara katenua, ara katenua n biki. Kanga e noraki aron raoiroin te uaa. Aio tao te Timon kaain Tarawa Ieta nako. Ai, ai. Aio ngkanne bon Timon. Ngkanne bon kaain Abemama. Kaain rarikira, ngaira kaain Tarawa Ieta, kaain Abatao, kaain Abatao ke kaain Abatao? Kaain Abatao. Kaain Abatao, kaain Abatao. Aia. Ti a manga karaoia ngkanne nakoia naakai. Mauri, mauri naba. Jack. Tao aio ngkanne Jack. Naakai bon kaain Tabiteuea ni Kauoman. Aki unun. Mauri te Mikaere. Mauri naba. Uara ngkai te ingabong aei? Kaunga te biki ke? Aio ngkanne teuana ke? Teuare a uria tau are kaain. Anga aroa te nao.